Ithumwui ningli Vareshi jiakha thāda chotphungki kajina, kajiwui ning chi panglāk eina khalei thai. Mosesli Varivarana, Moses, Israelnaobingna Egyptli pamda khalei hi chiwui kachot ina shāhaira. Aruiva Egypt ngaleiwui eina kanmilaga chotkhamei apam Canaan ngaleili vāchot ngasakluiga da mazanghaisāmana wo. Chieina achiwui Bible text hili yanglaga Vareshi kaji hi angle katei einala yangsa. Hungda ina seihā sāga. Reikhamataiya kasā Akhava Varivara, nawui tui mathingrik eina, mashungrik eina, tharzārik eina hāngmi kashapa namanga. Nawui khangachon ningchānga. Tui hina mirin ngasāhaokida, kala tui hi eina ithumwui shitkasang ngasāhaokida, ilila hili pamda khalei ithum saikorali ngachonmilu. Sokhami atam ngasāga. Jishu ming china tekhamatei khayuila ngasāchinglu. Amen. Rarsang mamānakha, mirin hi khikhala da phākhangarok atamna. Mirinwui kakhalat hi mathāmeida theingai chi. Kala mirinwui kakhalat kaphā atam tharan, ithumna religion hi ngatei ngatei ngateida samkaphangna. Ithumbing hi, ithumwui religion hi mathālāk eina theirali. Ithumwui religion hi mathāda matheikha, hili sākazak kachungkha leidalei wo. Religion hina khi tammidalei? Religion ngatei khangatei khangatei vāthishurda, nawui religion china hina ngui kho, hina mashung kho kaji chi chili tammi kho. Hina mashunga, hina nguiya da tamkhami china ithumwui lifestyle hi ngasākahaina. Achikum June kachāngli khaifa khanili sakzāmikahaina. Kazing kharowui meoma jirla, kazing kharowui akhava pa chili ningyāng khavai da. Kala ina pākhayang khaifa khani chili honeymoon hi Manapala area li chihoira ji. Kha hila athumwui shitkasang athishurda sāda khalei da. Even ithum Vareshinaobing eina tangdala, Varivarali khuisanghaira jiakha, hiwui amahā ngasāda tara hili baptism khuida khaleina. Khaifawui sakazā chi phaningvākha manangai wo. Ithumli mina yangkharā atam tharan, manangai kha mamanangai khala, katei angle eina yangngaikha matheimana. Religion hina na iwui mirin kharing kharakwui lifestyle li shape sāmi, hina foundation ngasāngasaka. Religion hina khokhala sāngasaka. Religion hinala khangakaila ngakaingasaka. Ithumwui shitkasang, ithumwui kaphaning ngateingasak haokida. Religion eina mikumowui mirin hi ngarumda zatdalei kho. Aruihon reikasang thot hili mi chungkhameina ot lumsanglāk eina sāhaokida, Varivara pali, religion pali focus masāla, ot pa hina mirinna da focus sālaga kharingla kachungkha leipapamdalei. Achiwui text hi yangsa. Hashokmi hi khipāna kakapi khala jiakha, lairikwui athishurda Davidwui naona kapi chi, Jerusalemli awunga sākasā, ana kapi da hānga. Thākha Davidwui nao Jerusalemli awunga sākasā hi khipāna nganaimeithui khala da yangkhavā atam tharan, King Solomon awungana kakapi da leira da machukpaida lei. King Solomon awungana kakapina jiakha, aliva kathāda theivai, thangkhameina da theivai da. Thangmeilāk kahai mi akhana mirin hi khikhala da, a eina tangda machuklaga, tharzārik eina makathei thā, kha mirin hi khikhala da awui kaphaning chi kapikashok kasāna. Hili hāngda khalei, khanuithotbing ringphālu, mathānlu kajina. Na nganuida leilaga ringphākhuilu, mathānkhuilu jina. Chieina verse 1 eina 6 chi yangsa. Chili kathāda hāngkhala jiakha, ithumwui commentary hi chungkhamei shapshinaona kapiwo. Shapshinao jiakha ithumwui mirin hili advance sāmeikharda khalei, city li pamda khaleibing, ringphālāk eina ringkakābing hina chungkhamei kakapina. Kha chiwui hāshokmiwui text hi ina pāyanglaga, verse eina khalat kaji hi saklāk kaji kachungkha zangda khalei thai. Khipāna thei Tangkhulnaona hāshokmi hi commentary hi kapisiya kakhalat lam thāmei kaji thā, mashungla mashungmei kaji thai. Hili hāngda khalei ningrinpana, na nganuida leilaga, nali kasem kasā Akhava Varivarali phākhuilu, theikhuilu kajina. Masāngla rārhaora, masāngla ngachansanghaora, atamna nali mangaraimara kajina. Chili verse 2 chi yangna, zimik kachāng sirābing matammangranglaga kajida. Ithumwui lifestyle hina shapshinaobingli, hiwui text hili nganaimeikharda pamda leiwo. Ishāva ishāvāwui thotli yangchi chiva, zimik kachāng kahor hi kannalāka. Horda leilaga ot sāran katonga sākakhuina. Zimik kachāng sirā china ram kazatnaobingwui vang shongfa chi, hor chitheilaga shongza chi tāmeida vāshapa. City li kharā atam tharan phaningvāyangna, mall alungli ot sāda khaleibingva zimik kashok makashok maleilaga, electric light pa hina darkar sāmeikharda khaleina da. Wi-Fi leihao, electric light chi leihaiakha ngashun ngingyam theila ot sāpaida khaleina. Kha ithumbingwui vang atam akhaliva zimik kahor china ithumwui ot ranu, ithumwui khuram khavā ranu, zimik kahor china ithumli pangshap ngarumsangmisai. Atam leilaga sālu kajina. 3 li kathāda hāngda lei, kapangana akhum matekranglaga kajina. Yang pangshap leilaga, nawui phasā makaokhuiranglaga, Varivarali phākhuilu kajina. Ithum Tangkhulnao eina khalatsa, kathāda khalatpaida lei. Ithum kaphungli pamda leilagava, yang pangshap leilaga, ot kasāna da. Kaokhuihaina ot masāpailaga. Kha city li kathāda lei, yang pangshap khaleibingliva, kuingatok khaleibing hina shāngpaimeikharda lei, ot mangā khuimeikharda lei. Khamatiyali, verse 4 li, makharung nemta kahai tharan, zimik horda leilaga, atam leida leilaga mā hi rungkhuiki kajina. Tamang kahai atam tharan, makharung hi nemta haowa. Atam leilaga ot sākhuilu kajina. 4 li kathāda leida lei, vānao khon nganāda ngakar kathui. Ramliva ithum ngathor thak ngakar kathui, har chiva chi khong khaleoda, o iwui kathui tantak raolu mo da chili ngakar thui. Vānao khon kashā atam tharan, pung mayangsai chili ngakar thui. Bangalore li kapambingva pung 10lila alarm sanglaga ngakar thuida leilaga. Hiwui hāngda khalei text wui ningrinpanava, atam leilaga, yang pangshap leida leilaga, nali kasem kasā Akhava Varivara chili mathālāk eina phākhuihaifalu kajina. Kala ana hili kakapi atam tharan, mirin hi aremana kajila panglaina sangda leida. Yang pangshap leilaga, nali kasem kasā Akhava Varivarali maphākhuiakha, mirin chi aremana. Aremawui aremana kajina. Hāshokmina, Vare zangsai chilala, mazangsai chilala, mirinwui khamataiya hiya khikhala jiakha ringphā phalungra kajina. Nali mida khalei mik, khanā, khamor, yang pangshap hi shichinlaga ringphākhuilu, mathānkhuilu kajina. Marakhali ithumna nguipaiya, Varivarana nali mida khalei hi mik mida lei kho, khamorwui khangyam mida lei, khanā khamthing mida lei. Hipa hina nawui ningyāng kung sāzatlaga, nali ringphākhavai khami Varivarapa chili ningyāng makungla sāshok kapai kachungkha leida lei. Chikathāwui vang eina hāshokmina ning ngasharlu kajina. Aruihon khanuithotbing, nathumwui atam hina ringphāmeithuiya. Nathumwui atam hili ringphākhuiki kajina. Yangna, aruihonwui khanuithotbingna kuisam color hi peida sāsai chilala pakta, mathāda. Aruina kuisam, iwui kuisam hi yellow color teilaga kashiya, iwui lecture khanganāpa maningla kuingatok rot sāsālaga tao kajina. Kala nathumbingna, khanuithotbingna long pant color hila peida sangpaida lei, machu makhaila. Rarsang maman chieina, nawui mityan favourite hi black, blue, grey hina vātang ngaoki kajina. Thākha nathum hi ringphāshap atamna wo. Kasā sā saikora pakshun kaji atam, nawui mathāmeikap kaji atam, ringphāmeikap kaji atam chili shimli ngathumlaga mapammalu kajina. Yarui mirinli zanglaga nawui khamathā atam tharan ringphākhuilu. Nali mida khalei atam chi hunkhamangra. Ringkaphā kaji hi machuksa. Marakhali ithumwui ringkaphā hi mili chungnada singngasak wo. Ai Victor Zimik na hi mathāi jiakha ngalāngda ringphāo. Ai nawui dress mathāi jiakha ning lampongda ringphāshap china wo. Kha mina ai Victor na hi vavai da iwui khavātnao kateonao khuilaga kahāng atam tharan ngashun lampongda shipur eina pam chi. Sakazā party li vāzangki kaji, sari sā kazak kazak eilaga, auto tāphā atam tharan, auto driver pana fare chi kateo 10 rupees extra milu kaji atam tharan malung phurkahailaga, nawui ringkaphā mood chi katong shimānkahaina wo. Khiwuivang eina ithumwui ringkaphā hi mili chungnada singngasakhala? Varivarana nali kasem atam tharan, na hi hina chāmeithuida, tāzak khorzak eina nali semkahai da. Varivarana nali leishilāk china. Nawui khavāt theilaga, theitheilaga na hi hina chāmeithuida semkahaina. Achonthang Rejoice eina Soniali yothui kavā atam tharan, Rejoice wui nao Shonshon chi kazākahaina wo. Rejoice eina Soniana naoli leishi kapai nimana. Nao kazāhaida Rejoice na kahāng, sifalāk eina, iwui nao Shonshon kazāki kajipaliva, Rejoice i kakazā shi aphāmeira da ana hāng china. Naoli leishina china wo. Nao hiva khakla mashokthuda, awui kakazā kakhanang hili khanaona kazāda khalei hi i mayangrarmana da hāng china. Even ava avā eina tangdala, nao chili leishilāka. Mikumo hi eina tangdala kachichāwui naoli leishilākta. Varivarana na ili leikashi chi kakhalat leimeikharda, mathāmeikharda, mapung phāmeikharda, mikumona, mikumo ava avāna naoli leikashili langmeikharda leishida khaleina. Chiwuivang ithum ning machotla ringphāki kajina. Paulna phātopli pamlaga Philippian naobingli kahāng, a phātopli pamda lei. Atam kachida Proholi ringkhangarumwui vang mathānlu kajina. Ana chi kahāng atam tharan Philippi naobing chi kathāsā, athumla chotda pamsai. Kala Paulna chotda pamda khaleibing. Kha ana kathāda ringphālu mathānlu jihao. Varivarali ringkhangarumwui vang mathānlu kajina. Vareshinaobing, Varivarali ringkhangarumwui vang mathānki kajina, ringphāki kajina. Matthew chapter 6 li kathāda kapida lei. Yong kazata vānaobingna khayaola mayaomana, kahatla mahatmana jida. Kha athumli zākhavai, mi zākhavai hi Avā Varivarana ngarānmi jina. Chithākha, yongda khalei vānaobing chili mikumona ina aman masakmeimala kajina. Kakhaneli, khiwuivang eina na ningchot haokhala? Nana ningchotda nawui mirin hi kashai sangmida leila kajina. Aremawui vang khiwuivang eina ningchotsā kajina. Scripture hi Varivarawui tuiserna. Kha hili, khanaopali kupsangpana kathāda kupsangda lei. Rimeikapta Varivarawui wungram chi phārifalu. Chithākha ot saikora chi ngarumsangmira jilei da. Vareshinaobing ithum hi leimamangli ningchotnaiwo. Khikha makhaningli ningchot chi. Chieina ina marakhali ishāvali hāng chinawo. Ishāvali leishimeithui. Thāsāli ina ishāvali kahāng akha lei. Zingkum 20, naoda rāda rāda khalei zingkum 20 phaningvālaga ana extra eina ningchotmi kahai ithumwui vang. Chieina ishāvali kahāngna. Khiwuivang eina naoda zingkum extra 20 chi phaningvālaga khiwuivang eina ningchotkhala kajina. Varivarana ithum saikorali leishilāka. Ina maphaningvākharar chi Varivarana mathāmeikharda phaningvālaga iwui vang mathākhamei mirin chi ngarānkhamina. Vareshinaobing hi ning machotki kajina. Varivarana mikumoli lemmet ngatei ngateida miya. Kala lemmet ngatei ngateida milaga ithumli somiya. Pangshapla ngarumsangmi kho. Nali chili magunla khalei kho. Kha ithumli somida khalei lemmet chi, nawui magun, nawui pangshap chi, hinala nawui khangazan ngasāpaida lei kho. Hiwuivang ithum ningsharsa. Kathāhao, hashokmina kapi atam tharan, awui thangkhamei eina ringphālu jihaokida, awui thangkhamei eina ringphā phā kazatna. Awui thangkhamei eina ringphā phā kazat atam tharan, kathāda kapihaida lei, Hashokmiwui chapter 2 li, Cham mangaiakha, cham hina ili mathān ngasaka da, cham mangayāna. Kala shimla khamathā sākāya. Drakhā rongla semlaga, drakhā yāmguila semlaga, chili ngashan khavai apamla semkhuiya. Rao mayarnaola, rao shanaola, ana losangda haiya. Kala mayarnao akha ngasāda, awui phasā ningyāng ungkhavai, shanao kachungkhala ngashiri ji. Kala sinā lupā lanla kachungkha ana ngarumsangi ji, phasā ningyāng ungkhavai, awui thangkhameina chida phāsai. Kha ana machuk machuk machuklaga saikora hi masili ngahom kazat kathāna kajina. Chiwui kakhalatva mirin hi aremana kajina. Varivarā mazangla nawui thangkhamei eina ringkaphā phāzataiakha, chikathā mirin chi aremana kajina. Kakhaneli, Solomon. Solomon kaji atam tharan awui thangkhamei chi khipāna khetshapra? Bible lila a hi thangmeilāk kahaina kajina da. Na ina Solomonli kathāda bichar sāhaora? Thangmeilala thangmeilāk kajina. Kha Solomonwui, King Solomonwui thangmeimeikap kaji kuingatok china awui ngazanmeikap kaji ngasai. Kali zangda lei, text li zangpapamda lei. First King wui chapter 11 chi pāyanglu. First King wui chapter 11 li pākhayang atam tharan, King Solomonna Pharaohwui naongalāvalila leishi ji. Moabwui mibinglila awui mirin rasa sāpai ji. Ammonwui, Edomwui, Sidonwui tribe binglila ana mirin rasa sāpai. Shanaobing chi khuilaga. Ana mirin rasa shanao ngatei ngateida kachungkha kasā china awui pangshapla ngasāpapama. Kha Israelnaobingli Varivarāna ngashitmi kahai leiya. Chikathā miyur chili mirin rasa masālu da Varivarāna ngashitmi kahai leiya. Thangmeilāk kahaiya, pangshap singlāk kahaiya, ali eina tangda Israelna ngasāhaokida ningkhami mikahai chi chili zangkahai te. Kha King Solomonna awui thangkhamei shichinlaga, chikathābing chili rasa sālaga, awui wungpamkhong chi pangshapla ngarumkasang ngasāsai. Chieina Varivarāna ali ningyāng maungthumna, kathāda ningyāng maungthu? Awui apreivali leishihaokida, awui apreiva ngarāwui ningyāng ungkhavai sākazatli, athumwui kameo chili khorumlaga phakaphayā otsak chi King Solomonla sāya. King Solomonna kasā atam tharan Varivarāna chili malung vāthaokida. Varivarāwui malung kavāt chi kathā? King Solomon, nawui wungpamkhong panglāk eina leida khalei hi ngakaikhuilaga nawui raoli mihaora da sāi. Kha Davidna Varivarāli theilaga kashunglāk eina ringhaosa. Chiwui vang eina Varivarāwui lukhamashanli kaji King Solomonli tāshungmeilaga, nawui thot hili matāshungsai chilala, nawui naothot hili nawui wungpamkhong hi ngakaimihaora da Varivarāna ali hānga. Solomon eina tangda Bible li zangda khalei, kala ithumna awui tui pālaga ithum khalattali thangkhamei ngarumsangmida khalei, awui thangkhamei chinala awui ngazanmeikap kaji ngasāsai. Nali lemmet khamathā milaga, nawui magun ngasāpaiya, nawui thangkhamei ngasāpaiya. Kha china nawui khangazanla ngasāpaida lei ko. Kathāda khangazan ngasāpaida lei? Varivarāli malailaga, nawui lemmet chili nana lumsangda, nawui pangshap khangasā atam tharan, china nawui khangazan ngasāpai. Okathuili ringlaga, nawui mik eina kathei, nawui mik eina theida khalei hili, kalikha eina tangda phasāla, manglāla, ningyāng tongchaoda mamisanglāklu. Mai, mikumo ngasāhaokida, shimkhur ringphāmei khavai, khipā shimkhur maringphākhamei lei, maringphāngaikhamei leira? Shimkhur ringphāmei khavai, ot lumsanglāk eina ot sāra. Ot lumsanglāk eina masāakha kathāda reisangura? Ot lumsanglāk eina masāakha kathāda promotion miura? Nawui promotion makāakha nawui salary kathāda mataikāura? Nawui income kathāda rāura? Otla lumsangda sāphalungra. Kha kalikha eina tangda, nawui phasāla, manglāla, ningyāng tongchaoda, mik eina kathei hili mahamsanglākalu. Hina kula kashing sāpai. Kashangnao kayākha makhak thikahai leida lei. Athumwui otpam chi mi thingthingna kahaolaga khaleina. Even athum eina tangdala ningyāng maungmana. Hashokmili kakapi 5 wui 10 li, pheisāli leikashi mi chi pheisā eina ningyāng maungrarmana. Lanli leikashi mi chila chithā papama, hila aremana jidalei. Ithum khanuithotbing hi yāng leihaokida ning thangmeishap atam hili, nawui talent chi sanglaga, sinā lupā lan kachungkha tānkhuilaga, nawui otpam chili kahaolāk eina, khipākhanala mangachonsai chilala, Varivarānala mangachonsai chilala, nawui mirin hi ringphālāk eina ringkashap atamna. Chithāhaokida, khipākhanala mangachonsai chilala ringpaihaokida, nawui ngasotnaolila khamalai shokpaiya, shimkhurlila khamalai shokpaiya, sakmeikap kajiva Varivarālila khamalai shokpai ko. Varivarāli khamalai atam tharan, King Solomonna kongkhalui thāda kongluira kro. Varivarāwui ningyāng makaung, Varivarāwui malung khavāt chi tāshungpaishina. Hashokmina kathāda kupsangdalei. Ithum mikumo hi Vareshi ngashengsai chilala, Vareshi ayur kachungkha leihaokida, nawui shitkasang akhamang sāi chilala, ithumwui zatkhana hi ngatei ngatei ngarok haokida, ningli question sāsālapaiya. Ai, iva hi denomination da langso sālapaiya. Ava chi denomination da langso sālapaiya. Kha khanaowali Varivarāna yangki kaji chiva khikhala jiakha, nana yāng pangshap leida leilaga, nawui mirin leida leilaga, Varivarāli ngacheelaga, kahāng nganālaga, ali yangkālaga ringda leila kaji china khamataiya ngasāra ko. Ina hithāda kupsangngaiya, aja zimiksho hi. Vareshinao akha ngasāhaokida, kala ithumli Varivarāna mirin hi khami ngasāhaokida ringkaphā phāphalungrali. Mai ringphāthei phalungsa. Victor Zimik i Lungphuli leilaga, kala Bangalore li khalei eina Lungphuli khalei hi, iwui darkar kasā hi ngatei ngatei. Old Testament atamlila, New Testament atamlila, kala aruiwui atam hilila, Varivarā hi akhamanga. Kha Old Testament atam hi mibing eina New Testament atam hi mibing, kala ithumwui mibing hi thangkhameila ngatei ko, zatkhanāla ngateida lei, kharing kharakla ngateida leiya. Chiwui athishurda Varivarāna ithumli darkar kasā chi khamina. Old Testament atamli, wui example akha khuike. Egyptnaobing rao pamli pamda leilaga, Varivarāwui lukhamashan leikashi chi tāshungmida, rao pamwui eina kanshokmilaga, seina eina khuira khalong pam, mashālāk kahai apam hili thanvāmira kaji chi Varivarāwui khangarānna. Varivarāwui ningkachāngpanava, chotlaga pamda khaleibing chili kanshokmihailaga, ringphāmeiranu, mathānmeiranu kaji chi Varivarāwui ningkachāngna. New Testament li yangsa, Rome sorkarna mungda leilaga, mibingna Varivarāwui naomayara kharāpa china kanmira kada phaningsai. Kha Jishu Khristana kathāda sā, Jishu Khrista rālaga, morei lungli ngaphumda khaleibing chili rākanmiya, Rome sorkarwui eina makanmila. Chieina mikumobingna kachungkha ningphungapaiya, chiwui thotbing china. Kha chiwui kakhalat chi khida, Jishu Khrista rālaga, Varivarā hi khipākhala da mathāmeida ithumli chitheiya. Huikhamiwui maram hili, Jishu Khrista kharāwui mangā eina, huikhamiwui maram hi ithumli shengmeikharda, kakhalat leimeikharda ithumli chitheimiya. Chiwui vang eina ithum saikorali ning ngaveng ngasaka. Varivarāna mathākhamei, ringphākhamei, mikumona phaninglaga mamachukkakhui, mathākhamei, ringphākhamei atam kachida ngarānmishonna. Tangkhulnaobing, Naganaobing, ningkhānwui vang seihā sāda ila penhaira, nathumla penda leira. Ningkhān, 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 ningkhān da se, ningkhānwui vang seihā kasā. Khiwuivang eina ningkhān masangphangthumkhala da, thei thangkhameibingli ngahānsi kajiva, angle ngatei ngateida, version ngatei ngateida, mathāmeikharda, mashungmeikharda ngahānkāmishapra. Kha aja zimiksho eina Varivarāwui tui eina hili kateokha ngaruilaga ngahānkākhangaipa, iwui ningrinpana khikhala jiakha, Tangkhulnaobingli Varivarāna leishida, phasārinlila manglā rinlila mik rakngasaka. Phasā rinlila manglā rinlila rikkhangasak chi, chili pangshapla, thangkhameila, sokhameila, peida chili leikahaina. Varivarana ithumwui darkar kasā atam atamwui athishurda mayangkhailākla ithumli ngahānkāmishonda leiko. Nawui mirinli nana seihā sālaga mangahānkākhami kachungkha leida lei. Kala kachungkhala leipapamda leira. Ila iwui mik eina theilaga ina kahaolāk kaji seihā sālaga mangahānkākhami kachungkha leida lei. Nawui mirin kakhalat yanglaga phap makatā kachungkha leida leira. Even i eina tangda iwui mirin kakhalat yanglaga phap makatā kachungkha lei. Chithāhaoda ning machotlākalu. Chithāhaoda ning masivlākalu. Aruina example kathum mikahai chi phaningvāyanglu. Mikumonava hina mataimeikha da phaningsāya, kha Varivarana hakkhamei pa chi sāmishona. Vareshinaobing khiwui eina ithum ringphāshi, khiwui eina ithum mathānshi. Ithumna ringphāki kaji, mathānki kaji pa chiva, na ili kasem kasā Avā Varivara china nali leishilāk eina nawui darkar kasā chi atam kachida ngarānmishonda lei. Ajawui text pākhayang atam tharan kathāda chitheida leida, mathānlu, ringphālu jida leida. Kha na mathānlu, ringphālu, bichar pamli thangkha mathangkha nali thanvāserrako. Nana khamathā sākahairanu, zakkashi sākahairanu, saikora bichar sāra ji. Kakhaneli, mathānlu, ringphālu khanuithotbing, kha nawui kasem kasā Avā Varivarali phaningunglu jida leiko. Kakathumali kathāda hāngda lei, mathānlu, ringphālu, na nganuishon majimara, na pangshap leishon majimara, nawui khangazan atam rāsāra, nawui kasem kasā Avā Varivarali phaningunglu. Rarsang mamānhaoda, phasā hina okathui eina ngapākhailaga, nawui manglā chi nali kasem kasā Avā Varivarali latlungluihaora da hāngda lei. Genesis wui account li khayang atam tharan kathāda hānghaida lei, Genesis chapter 2 chi ungpāyanglu. Adamli kathāda hāngda lei. Athei shirai katonga shaipaira. Kha kathāda hāngda lei, kha kashi kaphā thei thangmeikhavai thingrongwui athei chi mashaipaimara kaji chi, mashaipaimara kaji chi, mashaipaimara kaja chi shaithangna thira da hāngda lei. Hāshokmiwui account li yangna, ringphālu, kha warn la sāda leiya. Genesis wui account lila yangluishitlu. Nali ningkhānla mida lei, warning la mipapamda lei. Khamathāda kazakkashida, thukmeida machuksei. Thuklāk eina khamachuk atam tharan leikashi khon ko. Nali leikashi pa china nali ringphāngasakngaiya. Kha kula shikapai apong leida lei ko, chiliva yanglu, chili khorchop lei ko, chili mazanglu da, nali kula mashikapai reimeikapta hāngmipapama. Varivarana mikumoli ringphāngasakngaiya, kali khaina da maringshingasakngaimana. Chiwui vang eina kula shikapaibing chi reimeikapta hāngmikahaina. Nali maleikashibingna maleishisā chi chiva, ringkaphā apong chimang tammilaga, kula shikapai apong chi mahāngmisāmara. Chithākha ithumli phengkapokki kajina. Bible li pākhayang atam tharan, Varivarana kazingram eina meifa semi ji. Varivarali shitkasangbing chili kazingram zangngasakra ji. Mashitkasangbing chili meifa vāngasakra ji. Chikathā eina ithumwui ning hiya focus hi chungkhamei meifa pali manghailaga va. Kha Varivarana hāngda khalei panava, iwui zak yuikhuilaga nathumli semhaokida, nathumli leishilāka, nathumli ringphā khamataiya kazingram chi ngarānmihaida leiya. Kazingram pa chili focus sālu kajina. Kha nathumli leishihaida meifa mazangkhavai, ina apong saikora ngarānmihaira ko, ngarānmihaira ko kajina. Ringphāmeikhavai, mathāmeikhavai, khamong shokkhami kasāna. Kazingramwui ringkaphā pa chili focus sālaga ringki kajina. Marakhali ithumbing hi ngathor thak thuikhaleoda, aya, ngachang kachat, aja zimikshoda haophok ko. Marakhali ngathor thak thuilaga, Varivara nali ningshi, aja zimiksho hi khi ringphākhuishikhala, Varivara aja zimiksho hi khi masotmishikhala da khamachuk atamna. Ithumwui chukkhamaja ning hi khangachei atamna. Varivarali ngayinlaga eina tangda ringphālu. Varivarali ngayinlaga eina tangda ringphālu. Varivara eina katatshokki kaji chiva, na i kachichā khalattana mangne. Vareshinaobing ringphāsa, mathānsa. Varivarana na khalattawui darkar kasāli langmeikharda ana nawui vang rānmihaida lei. Nathum saikorali Varivarawui lukhamashan leishisāshungmeida chingri kahai mirin ngasāranu. Amen.